unitnya. Ini yang rusak ininya Pak, solenoid valve-nya. Ini karena ada bocor nih di bagian sambungan antara boiler sama group head nih, ketahuan bekasnya. Jadi airnya netes ke sini. Di sambungan ini ada seal. Kemungkinan keras, belum pernah dibuka atau belum pernah diservis besar. Di sini juga ada bocor. Kilometer. Sama tadi saya buka di sini. Tadi udah ada keraknya. Ini udah saya bersihin di water level. Kemungkinan di boilernya, di dalamnya ini berkerak.